dapat may manginutan para sa karahayan kang kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Ladies and gentlemen, let's get ready to rumble! Eto na! Eto na! Eto na! Ang pait di kakagat, kundi pupupukin. Ang taong walang kusa, hindi ba ganun din? Marhay na aldaw sa Indogabos. Lunes na naman ngunyan, fet sa GIS, kan bulan na Marso taon 2021. Ang pagrespeto mi naman sa lambang miyembro kan familia kasabay ang pagpagiromdom sa paghampang nyato kaining kasiributan. Amang Diyos dapat enot sa gabos. Happy birthday po sa mga nagsisilibrar siyempre kan kompleanyo. Tingog kan banwaan na, nag-iimbitar mag-iriba-iba kita sundo alas 10:30 nin pagkauto katuwang ko dyan sa luwas. Si Pading Jim, Pading Jomar, Compadreng Al, si And, si Luens, si Renz, siyempre sa Manibela si Henry Boy Mata. Technical control, yaon dyan, the chief tech himself, the big man. Ramir Bunjing Tanay. Sa newsroom, yaon dyan, ansamuya pong malalauman, the ever reliable news manager, Mar Dela, the man for all seasons, and syempre sa production center, ang angel po ng DZGB AM, Angel M. Mustaza. Hoo-ha! Sa IT, sino tatabonjing ang duty? Si Richard. Si Richard ang satuyang kapartner man sa IT. Ako po ang sa indong servidor sa radyo, ang sa indong pong Public Information Officer ng Bayan. PIO ng Bayan, Pio Fernandez. Good morning, Luzon, Visayas, Mindanao, as in bilog na kinaban. Sugabos po na mga nakalag-on yan sa samuyang official Facebook page, worldwide broadcast sa internet, DZGB News Online. Siyempre on air sa samuyang AM band region-wide. Marhay na aga Kabikolan. Maging suna sa luwas po kan Rehiyon 5 na pig-abot kan samuyang puwersa sa AM band. Marhay na aldaw dyan sa Catanduanes. Kumusta na po kamo dyan? Sa Sorsogon, Masbate, Kamsur, Kam Norte. Hige po. An sa kuyang telepono numero duman sa gusto man na magpaarabot. Iyaon ka mo ha, dahil manggayod naghali ang kadaklan sa programa. Diretso na kita. 0961-759-0888 sa Smart. 0961-759-0888. Asin sa Globe, 0926-0156-020. Pwede man dyan sa Facebook page tabi, kan DZGB sa chatbox, sa DZGB News Online o sa sakuyang internet man. Sa Facebook ko man, hanapon lang dito sa Messenger, Pio Fernandez. May signal tulos dyan sa luwas. Maramong tandalagan ka ng mga istorya. Si Pading Jomar, Marhay Naldaw. Go ahead na, Pading.
Salamat pa rin Pio, maray na aga sa mga paraan tabay. Talagang nag-iistrikto ang Banwaan TV sa mga persona na naglalawag sa saindang lugar, maski na regular na nagtatravel, as in mga taga-duman man sa nasa sainda. Ini Pio, matapos na digdi sa boundary kan Malinaw NTV, duman sa pagilawag sa Banwaan TV, ang sisema na persona na malaog nakalunad man din sa bihikulo o nagbabaklay, iyo ang tigtututukan kan thermometer. Antes na palaugon sa nasabing banwaan, susog sa mga nag-implementar kay ni katuyuan kay ni na masiguro na ang mga aralangkaw ang temperatura o may kalintumra dahil na maglaog sa tiwi. Magpabulong na ho na bago sinda tugutan na makalaog sa banwaan kan tiwi. Ang rason, tangani ina kuning kaso na ang may kalanturang ini igwang darang virus na COVID dahil na makalaog sa banwaan kung saan ang banwaan nga ni Unyan iyo ang halos regular na may nagbuburutwa na COVID positive sa Oro Aldaw. Ang boundary man kan banwaan kan tiwido man sa partido area sa Camarines Sur. Ang puwera kaining temperature check iyo ang stricto man na pinagagada ng mga papeles sa arog kan antigen ang mga nagralaog sa nasabing banwaan. Roger. Yapari ang mga informasyon. Jomar Bien, DCGB. Kumpadreng Jomar, so mga taga-Tiwi-Tabi na nagtatrabaho sa luwas kan munisipyo, mauli pagkahapon, kasabay sila sa temperature check, over? Kapos tabi pa ni, mas kisisay, basta ika uminagi sa boundary, nakamotor ka man o nakalunod o nagbabaklay, tututukan ka kan temperatura o kaitong so thermometer bago ka palaugon. Yan, magayon na esfuerzo stop. Narumduman na tabaga pa di ka nakaaging mga bulan diyan sa TV, arog ka na pa sistema. In fact, igwa pa sinda dyan so hand washing station, over. Iyo tabi pa di kan primerong rangkada kan COVID ito last year, nagkaigwan in foot and hand washing station. Maski daing bantay, nagbabaraba ang tao sa auto para maghugas ng kamot, muna magpalpagkabitis duman sa likido. Roger, ngunyan, solamente ano lang ang pinag-check so temperature na lang, dahil nakitong foot and hand washing. Temperatura na sa natabi pa di, at pag-check, dahil na muna itong so washing facility. Yeah. Dahil na ito. Okay, so pero ito baga pa din, patunayan pa din, ito bagang so primerong rangkada, mga madunong sa tao. Kan suminunod na kanatuod na dahil naman napigbantayan kan lokal na gobyerno so washing facility nag-uurunay na sa mga tao na minababa sa auto tapos naglilinig kang kamot pura bitis. Roger, kopya. So magayon na ehemplo baga ito kan disiplina kan mga nakalis na taon. Pero sa ngunyan temperatura na sa natabi pa din. Roger, so igwanin personang halangkaw duman sa ipinagtalaan na temperatura, denied entry, maghanap muna nin pwedeng mapabulungan na pasilidad, magbaba ang temperatura tabi. Luwas kan TV, over. Roger, pag lang ka ang kalintura mo, dahil duman sa lumina po sa piktalani ng limit, dahil ka na palaugon. Yan. Sige. Dahil ka na palaugon, sabihan ka, magbalik ka na sa nangayaser ko na baba ng kalintura mo. Yan. Dawa taga Malinaw siya, at taga TV mismo tabi siya, kumpadreng Jomar. Dawa kung taga TV, i-assistihan na maipabulong na duman sa Banwaan ka TV, diretso na sa pasilidad. Okay, sige. Kopya, I-check na ninyo pa din. Yan ang report. Jomar Bien, DCGB. Thank you so much, tabi, kumpadreng Jomar. Diyan sa luwas. Sige, aramon ta kay kumparing Jim, ta igwa na masatuya nin nagpaabot ng informasyon, parang naduwahan na nagada na trainee sa Bureau of Fire diyan sa Kawa-Kawa, diyan sa Kawa-Kawa, aramon ta details kan taud-taud ta pinag-establish niya to nin Marian linya, igwa sa to nin nagpaabot ng informasyon at tatabonjing, in fact so apelyado yaon sa to, kaya lang we will leave it sa protocol kan authorities kan pagpahayag kan detalyes kay ni budaso pangaran. Pero si kumparing Jim talagang pigtututukan ng istorya na yan diyan, aaramon niya to taud-taud signal ka lang tabi Tata Bonjing ha. Apudan mo na niya to
an may sa diri kaining Land Bank Cash Card. Ini po ho, yan o, yaon di sa tuya. Siguro so sa 4-piece ini, ang pangaran Mark Henry D. Bua. Yan, tabi ano? Mark Henry D. Bua, cash card ini, siguro sa 4-piece ya de. Ano, Mark Henry D. Bua. Ito po ha, nahiling kan bilog na kinaaban. Bata igwadig dining number, i-turn over ko ni formally dyan kay Madam, sa baba, kay Madam Muriel. Kung midbid tabi nindo ini, Mark Henrik D. Bua, paki-text or paki-informaran na susayang Land Bank Cash Card yaon sa DCGB. Ano po? Yan, yaon sa DCGB. Tabata kaipuhanan ini. Igo pating number, I don't know kung ining number, iyon is PIN. O kaya, ining si Mark Henrik Bua, magdara ka lang tabi ni nagkakandigong ID, hanapon mo digdi sa DCGB si Madam Muriel. Kunda basta digdi sa DCGB, tanganing makuha mo ining sa imong cash card, ATM card, ano, ining ATM card tabi sa Land Bank, ano. Sige, yan, Mark Henrik D. Bua, sa imong cash card sa Land Bank, siguro sa 4-piece ini, yaon lang po sa DCGB, may naghatod sa satuya digdi, na sarong personang nakapurot. Ano, salamat duman sa Good Samaritan tabi. May signal na! Diyan sa luwas. Naku, talaga naman. Naduwahan na. Bureau of Fire, ha? Kumpareng Jim, good morning please. Go, go, go. Salamat Tabi Pade. Konfirmado, 30 anyos latest informasyon Tabi Pade. May gada na naman na fire training digdi sa training center sa ibabang parte kan Kawa-Kawa sa Tuburan, Ligaw City. Inihan pag-validate niya to kan informasyon matapos na makareceive kita kan notisya na igwa na naman ni na sarong trainee nagadan sa ospital kasi na pinagberipikar niya to sa informasyon na naguno niya to ngunyan actualmente pasiring ko na kita duman sa area ngunyan kundi nag-desisyon kita tabi pa di na dahil na kita magdagos sa area for medyo sa natural dahil maintindihan ko na noan na kausa bata may pandemya bagang ngunyan dahil nang muna kita pinag-isolate na muna itong sa mga trainee na labisang gatos ini kundi ako na sa salat kung kanino tabi pa di na simana yaon ako duman sa training center kanigwanin na ngyaring nagadan man na trainee na dahil pangani kan ugada kan pag-training sinda kumbaga introduction pa sa nakan sa indang ehersisyo alagad saro sa trainee 27 anyos taga Sorsogon pang Sorsogon nabigla sa nang pinanluluya nan lunse pagkatapos nagkubog-kubog iyon na ito dinara sa ospital ipinaaram sa mga magurang nabantayan ninda na sa ospital so ito na so trainee alagad mangaman tabi pa de iniklara gadan itong nasabing trainee. Roger. Pagkalinis din nagkapirangal daw, sagkod na ngunyan, igwa kitang na-receive ni panibago na kaso, konfirmado tabi pa de, may gadan na naman, nagadan kasubanggi. Opo. Ang istorya, kan Sabado, kakaiguanin na lecture, digdi sa training center, dahil ang tayo kaining kawa-kawa, yaon digdi, may mga classrooms digdi, igwanin training ground, nakamati na naman pagpulog kitulak. Di ba man ining namatian niya kan suinot na nagadaan pagkulog kitulak kan luluya ang namatian dinara sa ospital pribado digdi sa Ligaw medyo malain so kamugtakan transfer diyan sa BRTTH tabi pare. Roger. Nagabot diyan sa BRTTH tinake over na kan magurang sa pag-asikaso kayne pinaisin na kan Bureau of Fire. And ang sabi, pinauli na medyo okay na gayod. Kaso bangge, naisihan mo niya na pagkaldaw kan training center digdi sa Ligaw, gada na nasabing 30 anyos, taga-syudad nin Ligaspe. So ibang detalye kay ni Tabi Pade, panjente mo na, actually pasiring kita duman, or medyo sa pagdudaw na taday pa ninda nakukwas talagang kunano kausakan kagadanan ka nasabing persona habo na nguna makipagpara ka sa lamuha ka itong mga opisyal duman kan Bureau of Fire dahil na nguna kumado diretso duman ipinag-refer kita dyan sa
information officer o kaya dyan sa regional office kan Bureau of Fire ang pagpaluwas kan informasyon tabi pa de. Roger, kumpadre, maski nga ni so igwa na kita kan apilyado, kaya lang siyempre ipipendyan dito pagluwas kani without the express consent and permission kan familia, kumpadre. Basta kumpirmado yan. Ang sabi nga ni da, kumpadre, 2 a.m. kasubago more or less nag-expire. Yan. Apa. Oho. So Dahil maintindihan kung sa ospital o dumana sa pamilya. Roger, ang initial na circumstance na nakaabot sa imo, kumpadre, is nagli-lecture kan Saturday. Nag-lecture and nasa preparation na naman guard para sa field Mhm. training, field exercise. Yun ito, gari uminibaso pagmate, Mhm. nagluluya, dinaratulo sa ospital. Roger to that. Sige tabi, sige kumpadre Jimmy. Yan, tabi pa ipasa ko na lang dyan, dahil ako madiretso duman Oho. sa training center, pinag-source niya to duman sa laog, pinagmaot na, dahil nanguna sinamapaluwas ka na informasyon, pinag-refer na dyan, sa may information officer man sila sa region, so region na lang daan magpaluwas tabi, kan official ng mga reports. Roger, pero so may pigasabi ka, kumpadre, na diyan sa report pinag-isolate mo na sa mga kay riba kay itong trainees dahil mo napipag kon sa ibang mga personas over. Kari may mga kwan silang gigibuon, estratehiya kung daday maintindihan kung ano so kinagadan ka ito. Oho. Magbabase sinda duman kung ano so kwan kan na doktor findings tabi pa de. Roger to that. Sige, Habang tabi. kay pa nagluluwas ito, medyo limitado na una sinda sa pagpalawag kitawo, digdi sila sabing area. Roger, kopya. Bata, Oo. kumpadring Jim, mabugtak baga dyan yung dakula na training center, ano? Ayun na nga na yan. Yan sa Yun na bagay Kawa-Kawa. na konsiderado. Southern Luzon karoon Yes. Yun na yan na sentro kan na training training Opo. center kan na mga members kan Bureau of Fire. Lagad malay ni. May duwa na. Konfirmadong nagadan tabi pa de. Semana sana ang pag-ultanan. Aldaw nga Dari pa ni. ko. Aldaw nga ni. Dahil man na abutan kisimana. Dahil naabutan kay semana. So what's Oo. happening daw sa screening kan medical ining so medical outfit kan mga trainees, ano? Sus Mario. Oo. Sige. Nangalas nga ni sindadigdita. Bako pa man ini actually so formal na training. Kumbaga Yes. pa, dahil mo man isasagad talaga tulos na yan. May kwan man, dry run man yan na step by step, stage by stage tabi pa de. Dahil Oho. pa nga ni naglulok sa duman sa first stage tabi pa de, Mhm. may knockdown na. So dai pa itong so rigorous Bako physical pa. training talaga na pighuhubogan sa idang agility, physical Oo, agility. stretching pa sa na ining pigapod. Stretching pa sana, kumbaga pabigwas-bigwas pa sana. Oo, bako Oo. pa ini sa kwan. Tanay pa man pwedeng yung isalpak man duman sa talaga kwan. Tauro stretching pa sa na yan. Painit-init pa sa natabi pa de. Warm Dahil pa up. nga ni nagabot duman sa formal na training, may minsana. Jesus Mario Joseph. So, inda, dahil tasabot kung parang Jim, kung paano ang sistema, medical system, ang kapag screening na kayan, mala mo yan. Sige, tabi, kung Kung parang dahil Jim. po nasa salatabi pa di 117 ini Mhm. na mga trainees degree, 50 babae. Roger, sige. Okay. Yan tabi pa di, sa tuyang flash report mo niya na pagkaaga, ani pang development information kayo ni development kanasabing istorya, yan na lang sa region i-relay niya to ang mga follow-up. Jimmy na salita, DCGB News. Thank you so much, kumparing Jim. DZGB Flash Report. Yan po, ano? Saro na naman po ang nagadaan na trainee sa Bureau of Fire Protection diyan sa Kawa-Kawa. In fact, yaon na sa tuyaan pangaran budaan apelyido. Kailang dahil taman ini iluluwas pendente sa pagsunod man niya to ka na prosedimento not unless na igo po na express consent ang familia budaan Bureau of Fire. Sa initial na report na ipinagpaabot ni Jimmy, basado sa sources mismo diyan sa Bureau of Fire, ay nagle-lecture kasuhapon akan na Sabado, nakamati nin medyo maraot, nagkukulog ang tulak, idinalagan sa sarong pribadong hospital diyan sa 3rd District, then ipinag-refer sa BRTTH, pignotisyahan ang familia, 2 a.m. more or less kasubago, iyon na yan, nag-expire, iyan na trainee ka na Bureau of Fire, diyan naman po sa Kawa-Kawa, naduwahan na pa, no? Aldaw lang ang pagitan
this weekend, kanakalis na weekend, igwa man ni nagadan, taga Pangpang Sorsogon, ngunyan, taga Legazpi City po, gadan trainee, Bureau of Fire Protection. First heard, DCGB. DZGB Flash Report! Botobot kan Palasyo Malacanang, sinyala dapat itamaan mga relos. Oras Pilipinas, it's 9:31. An oras hatod sa Indokang. Maxvit. Sa Maxvit, nakatres ka. Usap tayo sa Facebook ng Maxvit. Bear Brand. Bear Brand, 10 pesos lang. Siguradong kompleto sa tibay. Alaxan FR, ibuprofen, and paracetamol. Alaxan FR. Isang Alaxan FR. Tapos ang sakit ng katawan. It's time to chill with an ice-cold bottle of Sprite. Gawa para sa init. Rexidol Forte, lakas banat sa apat. Nestogrow. Para sa kompletong nutrition, choose Nestogrow. Enervon C Tablet, Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Wilkins Pure. Drink pure quality water with Wilkins Pure. Pandesal. Ito naman ang tunog ng may diskarte. Pandesal. Yan ang legit Gin Kapitan. May tamang lasa at hagod sa presyong kayang-kaya. Gin Kapitan. Kaya. Drink responsibly. Basta't sama-sama sa diskarte, kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya. Magkaburunyo, Bicol. Magkasararo, Bicol. Magtabang sa kawa, anmawot. Daing pa ibabaw, daing pa iraro. Gabos kita maguswag, igurahaw ta. Ako Bicol. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Break free from tiredness and paleness with the help of Sangobion Iron Plus. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy pawis agad. Sa summer init, ang bilis. Konting galaw, amoy pawis. Kailangan ng kontra, amoy pawis. Yan ang aming nais. Sa wakas, may New Downy kontra amoy pawis. Yan ang sagot sa summer misis. Amoy ng pawis, huwag magtitiis. Pag New Downy kontra amoy pawis. Delikado at fresh ang damit dahil may 24-hour kontra amoy pawis. Based on technical testing and consumer agreement data. New Downy Kontra Amoy Pawis. May 24-hour Kontra Amoy Pawis protection. Manny Pacquiao po, mandirigma. Dami ko ng sakit ng katawan na pagdaanan at solusyong nasubukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Pag nawala ang init, ay sus, pahid ulit. Dito pa rin ako, sa hiyang sa akin. Laban lang, Alaksan. Alaksan FR. Tapos ang sakit ng katawan. Pahid-pahid pa ba? O laban na sa isang alaksan. Aaray pero di bibigay. Isang Alaksan FR. Tapos ang laban. Huwag patalo sa aray. Sa 8 pesos SRP lang, may Alaksan FR ka na. Tapos ang iba't ibang sakit ng katawan. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Nasa kamay mo ang kalusugan at kaligtasan ng mga alaga mo. Paalalang hatid ng Microban GT at Tigrolac. Isolation, nutrition, disinfection, supplementation, vaccination. Kasaang 5 steps. 1, 2, 3, 4, 5. Para alaga ay protektado, sunding mabuti mag-biosecurity. Ikaw at ako, lahat tayo. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kasado. 5 kasado. 5 kasado. Mag spaghetti tayo, Erial ang pasta ko. Erial, Erial, Erial. Sarap, sustansya, sulit talaga. Sarap, sustansya, sulit talaga. Spaghetti Erial, sarap, sustansya, sulit.
Basta maray na kalidad na pasta, El Real mo na. Sulit na, value for mommy pa. Bakal na. Sa pulugan tayo asing kalintura, ang Biogesic, matibay! Maasahan ng tibay. Igwa pang alaga. Kasi pag makusog ang bulong, baka makaraot. Matibay ang alagang Biogesic. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Mas spaghetti tayo, El Real ang pasta ko. El Real, El Real, El Real. Sarap, sustansya, sulit talaga. Sarap, sustansya, sulit talaga. Spaghetti El Real, sarap, sustansya, sulit. Basta maray na kalidad na pasta, El Real mo na. Sulit na, value for mommy pa. Bakal na. Cut College, in more than 30 years of existence, serving the community to build your dreams to a brighter future. School for the masses, innovating knowledge for flexible blended learning. Cut College offers kindergarten and elementary, junior and senior high school, junior high school granted with PEAC scholarship, and senior high school under the voucher program. Senior high school with the following academic tracks: general academic strand, science, technology, engineering and mathematics, accountancy, business and management, and humanities and social sciences. Technical vocational livelihood tracks with a specialization in EPAS NC2, CSS NC2, computer programming NC2, and automotive servicing NC2. Located at the back of Albay Astrodome, Balintawak Street, Old Albay District, Legazpi City. Enrollment link for registration is posted in the official Cut College Facebook page, or you can call us at 742-2500 with a cell phone number 0920-870-5327. We also have branches located at Washington Street, Binatagan, Ligao City, and Ubaliw, Pulangi, Albay. Para kay Ralph na napuruhan ng boss. Kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi. At syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Sa sobrang init ng summer, you deserve to relax. Chill muna with Embassy Whiskey. Drink responsibly. Brad, anong may lakas ng 5? Revicon. Para sa mata? Revicon. Puso? Revicon. Muscle? Revicon. Buto? Revicon. Dugo? Revicon Forte. Lakas ng 5. 5 piso lang SRP. With proper diet and exercise, Unilab yan. multivitamins plus minerals plus amino acids ang generic name ng Revicon Forte. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas, invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-836-7454 or 0998-863-5568. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Daddy, malapit na ang pasukan. Kailangan ko po ng laptop. Mag-online classes po kami. Walang problema, anak. Magbihis ka na. Pupunta tayo ngayon din sa Albay Computer Electronic Supplies and Repair. Talaga, Dad? Kompleto ba sa computer accessories ang Aces? Yes na yes, anak. Brand new at dekalidad ang laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, cell phones, CCTV installation ang Aces. Ang presyo abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Aces ay authorized service center din ng Asus, Brother, Epson, Lenovo at Sharp Copier. Lastly, pwede ang loan sa kanila. Anong pinag-uusapan nyo mag-ama dyan? Itong anak mo, ibibili ko ng laptop sa Aces. Kailangan daw sa school. Love, dagdagan mo pa ng isang desktop computer. Work from home din ako, diba? Ha? Aces, located at GFBNO Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Please call 480-4963 with branches in Bicol Region, PC Micron Enterprises, GF Allegra Building, J. Lucban Street, Daet, Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Unit 1B, Peña Building, Rizal Street, Corner, Burgos Street, Polmorista, Sorsogon City, at PC Micron Enterprises, 023, San Jose Street, Viracatan, Duanes. I-like at i-follow na din sa www.facebook.com/albaycomputer. Bawat aray! May alaga kang maaasahan mula sa Unilab. Alagang nagbibigay ginhawa. Alagang maingat magpagaling. Alagang tumutulong magbigay ng proteksyon.
Alagang naghahanap ng paraan para mas lalong maalagaan ang kalusugan ng bawat pamilyang Pilipino. Alagang tunay, alagang Pilipino. Unilab yan. If symptoms persist, consult your doctor. Agum, puto ba si Madi mo? Uy, Madi, masain ka. Mabakal ako kimanok sa Nong Smith Shop. Tamaray sa inda, sigurado perming bagong katay ang mga manok. Aw iyo, Marina, sabay na kita. Tamabakal man akong mga paninda. Tamalaag man kaya ako kisalit na negosyo sa aro. Maray sa Nong Smith Shop, barato ang mga produkto, pwede ka pang mag-wholesale. Tama ka, Made. Maski ang mga frozen food products ninda, arog kang tusino, longganisa, hotdog at iba pa. Sa Nong Smith Shop ako, nagbabakal. Taabot kaya ang presyo, maray ang kalidad, aprobado pa kang FDA. Ano pa ang pigalata? Dalian ta na, Madi. Tabaka maubusan kita. Kadakol pati dyan ang nagbabakal. Nong Smith Shop is located at Market Site, Legazpi Public Market. Visit also their other branches in Riosa Street, Cabasan, Kinale, Tabaco City, and Barangay 12, Magsaysay Avenue, Makakay, Albay. Let's be the solution plus sa COVID-19. B. Bawal walang mask at face shield. I. Isanitize ang kamay at iwasan ang kulob na lugar. D. Dumistansya ng 1 metro at limitahan ang pisikal na interaksyon sa iba. A. Alamin ang tamang impormasyon. Plus, suportahan ang FDA-approved na bakuna. BIDA Plus. Bida Solusyon Plus sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Uy, 2 pesos? Ara mong igwa ka ng Great Taste Premium Classic yan? 2 pesos sana kada sachet sa imong suking tindahan. Gibo sa 100% Robusta beans, kaya may tama sa ng isog asin aroma sa kantidad na baryasa na. Barya lang, Great Taste na Premium Classic, tamang tapang at aroma. Sarap na lasa, sulit sa bulsa. Great Taste Premium Classic, 2 pesos SRP sana sa suking tindahan. Bakal na! Timplahin ang sulit sarap ng Great Taste Premium Classic. Maugma na makabalik sa trabaho, makahatid ang pagluwas. Kaya maugma ako sa mas dakol na immunity kan Enervon. Tulong para makalikay sa helang pagluwas. Kumpiyansa ako sa pag-uli sa pamilya. Ni po si Jenny, happy Enervon user. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Enervon C Tablet, Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee product. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal. Kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. Ako po si Marceli Ignacio, batang Milo champion. Kahit lockdown, sumali pa rin ako sa online taekwondo competition. Kahit foreigner ang mga kalaban at limitado ko sa kwarto ko, tuloy-tuloy ako sa training. Kailangan laging may energy, kaya nagmamilo ako araw-araw. Ang Milo ay may champion energy nutrients, sustansya ng milk at champion sa mga bata para tulungan maging malakas at active ang katawan with 3 balanced meals and exercise. Hindi ako sumuko at nanalo ako ng gold medal. Tuloy ang pagiging champion. Milo, ituloy ang pagiging champion. Mag-Milo everyday. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. May signal na naman sa luwas. Aramon tandarang informasyon ni Ans Galero. Ans, good morning. Please go ahead na. Go ahead, Ans. Marinaga
Sibio, marinaga sa mga parantabay, sa mga dagdag niya tong bareta, suminangat na sa 12 ang bilang kan mga barangay sa syudad ni Legazpi na iguanin haralang kauna kaso ng COVID-19 o kaya may kukonsiderar na yaon sa red code system kan gobyerno lokal. Tusog sa abisong ipinalawas ni Alcalde Noel Rosal, ang mga barangay na ining nasa halangkaw na level ni risk dahil sa COVID-19, iyon barangay 1 EMS Barrio na iguanin 7 na aktibong kaso ng COVID-19. Yaon man ang barangay Bagumbayan na iguanin na aktibong kaso kini, ang Kawit East Washington o barangay 16 iguanin 11 na aktibong kaso ka na sambitan ng helang, ang barangay Kabangan East iguanin ang Orosite parehong bilang, mantang ang Bitano asin Gugon iyon konsiderado niya na iguanin na halangkaw na kaso kini dahilan sa tig 19 ang aktibong kaso kan COVID-19. Barangay Bunot, iguamanin na aktibong kaso, ang Cruzada 16 ang aktibong kaso kini, ang barangay Rawis 14, ang barangay Bungad 10, asin ang barangay Buraguis 15 ngunyan ang aktibong kaso. Sinabi ni Alcalde Noel Rosal na dahilan sa paglangkaw kan kaso ng COVID-19 sa nasambitan ng barangay Sindaan na ikonsiderar nasa red code susug sa sindang active COVID-19 system. Sa ngunyan, ang pangapodan kan Alcalde sa lambang residentes kan mga barangay nini, man sa mga barangay officials na paurugon ng GAD ang pagpapautob ni striktong health protocols tangani na maligayan ang paglangkaw kan kaso pa kan mga aktibong kaso pa kaini sa mga maabot na daw mientras na nangapodan na nini sa mga barangay iguan hindi babasan ang kaso o kaya warang kaso ng COVID-19 kung magpipwede na daiman na magpuknat sa pag-implementar ni magkakaligong lakdang kinaraman sa siring na bagay lalo pa niya na ang syudad ng Legazpi talagang halangkawan kaso ng COVID-19 susog sa nasambitan ng alkalde. Anom inig mga barangay? Pito ay 12 ni tabi Sepio, EMS Barrio, Bagumbayan, Kawit East, Washington, Kabangan East, Orosite, Bitano, Gugun, Bonot, Cruzada, Rawis, Bungasin, Buraguis. Ang pigubasaran is yung active o yung suma total na kaso? Cases tabi Sepio. Come again? Active cases. Active cases. So, hinali na dyan sa mga nakarecover. Yes. O di talagang medyo point of interest ini ta active yan pigbubugtak bakong susuma total active yan. Yes. Sige. Ayan sa Pio, minras na sa ngunyan nagtao man ni nabiso si alkalde na lockdown ko na ang DNR EMB 5 asin ang DPWH Region 5 Construction Division asin monitoring section dahil man sa mga nagpositibong kaso ng COVID-19 sa nasambit na lugar. Roger, kopya. Dami sa piyan mga abiso dito sa alkalde ngunyan na pagkagawad buhay sa mobil Ans Galero, DCTV. Salamat and sa istorya kasabay si Boy sa mobil. Nagdadakol ang barangay na nasa red alert ang level sa color coding po kan local interagency task force incident management team kan COVID Legazpi City. Ano po kaya ingat tabi ha? Ingat. And saro dyan na point of interest is mga active cases po yan. Dakol ang double digits. Kung isasabay pa dyan sa mga nakarecover, medyo halangkaw pa ayan tabi. Kaya lang tama po na dahil na isinabay sa nakarecover. Kung isasabay pa dyan sa nakarecover na na-accumulate, magpuon pa ka nakaaging taon, mas grabe ang gigirabuhan bunjing. Kaya tama yan, yung active cases lang ang ipigbubugtak tabi. Diyan sa saindang pagtabulate kan mga kaso ng COVID digdi po sa siyudad ng Legazpi sa mga manlain-lain na barangay. Yan, may signal na naman po sa luwas. Aramunta, ang darang informasyon ni Luens na Barcena. Luens, marhay na aga, go ahead na. Salamat tabi, Sir Pio, halik man sa trabaho, antig babasol kung natatabig lang na ramog asin luminobo ang kaso ng COVID-19 sa barangay Buraguis, Legazpi City. Ini ang ipinaliwanag sa pakikipag-ulay kan DCG Benyos ni Kapitana Ami Bariso. Nasasaro sa ng pamilya 7 ang ruminamog na kaso sa saindang barangay. Pagkatapos na maging close contact, ni Bicol patient number 8389 na sarong 24 anyos na babaeng IOM private employee kan Washington on Albay District,
Ang sarong 62 anyos na lolo, kaiba naman ang 67 anyos na lola, kaiba ang 38 anyos man na babayi, 28 anyos na babayi, asin 19 anyos na lalaki, kaiba naman ang 13 anyos na babayi, dangan 11 anyos na lalaki na anas nakakwarantina sa ngunyan. Naaramang kay ni na positibo siya sa COVID-19 susog kay Bariso, kan magpasaliva test ini, asin day na matudong nagpabalidate giraray sa swab test, asin positibo man giraray ang resulta sa COVID. Ngunyan susog sa kapitana, kanda ipay ni naka-isolate, asin day na araman sa resulta, na-expose na sa mga kapamilya kay ni sa daradarang helang, tada ipa kay ning biktima aram na sa carrier na kan virus, asin nagpositibo man ang pamilya kay ni sa COVID-19 pagkatapos kan pangyayari. Naglinaw man kang kapitana na naka-isolate na ini, nag-obserbar man kan dai pagluwas asin nakipag-koordinar sa sindang barangay sa sindang mga kasuguan. Apisar kay ni may mag-agumpang dinumaan karang kapitana iba ang Barangay Health and Emergency Response Team na si Bicol Patient number 8914 na sarong 29 anyos na lalaking engineer, asin Bicol Patient number 8915 na sarong 29 anyos na babaeng empleyada kan DOH para impormaran sinda kay ni. Dahil kay ni ang pangapunan ni Kapitana Bariso, dahil na magsirinotil, magsunod na sa minimum health protocols na pinagpapautob kang gobyerno kontra COVID-19, na iniman sa naan makakasalbar ning sulamente sa buhay nin tawo ang pagsunod sa gobyerno. So, iyo ba gaano kung sa tuyang iistudyaran nagluluwas na mga informasyon, kadaklan na pinag-lockdown mo niyan, workplaces, Roger to that. mga pribado, buda pang publiko. In fact, kasubago naman sa report bagayan sa Facebook account ni Mayor Noel, yung EMB, saro sa section yan sa EMB kan DNR, lockdown, saro sa section kan DPWH Region 5, lockdown. Roger. Yan, so pag uruli kan sa mga familyas ninda, siyempre pag abot duman, tiwala kumpiyansa, dahil naman mamask, dahil naman face shield, Roger. Na yan, so sa luwas na, iyo na, kumpul-kumpul na, family for family na. Roger to the tabi, Sir Pio. Roger, sige, kopya. Pero ang pangapuda ni Kapitana Ami Bariso, dahil manggiraray ma-alarmanin grabe, magsunod sana, tangani daw na maibitaran ang pagparakanayap kan kaso din COVID-19. Tamaski nga man ngani daw sinda sa Barangay Council, namumundo kan sitwasyon na imbis nga pakulpa na so kaso, bigla kayang luminobo, pero gigibuon daw ninda ang gabos, tangani ng maingatan ang mga residentes kan Buraguis. Sige, kopya. Iyan tabi, Sir Pio, mga dagdagpang istorya, alidigdi sa Legazpi Port District Area. Ako po, si Luis Bursi Barceda. Salamat, Luwen. Yun na po yan, kung talagang mamasidan po nindo, kung maikmat ka mo tabi na nag-antabay, kadaklan workplaces na sunod-sunod baga, maski sa ina sa nabaga bunjing, opisina pang gobyerno, opisina pang pribado, yan, so IOM, yan sa Washington Drive, igwaning restaurants, igwaning mga, so talaga ingat na lang po tabi, yan sa pakikisalamuha talaga nin todo, nakukuha yan na COVID. Bata igwa na po nin release baga ang Center for Disease Control duman mismo sa Estados Unidos de America. It was confirmed officially, medically and scientifically na airborne ang COVID-19. Yan baga naka-release sa satuyang mga newsfeed. No less than yung CDC, Center for Disease Control, duman sa Estados Unidos de America, ang minakonfirmar kan siring na bagay. May signal giraray kita sa luwas. Aramon taman. Diyan sa lugar ni Renz na Luna. Renz, go. Good morning na. Yes, maray na katabi, Sir Pia, maray na agas ng mga parantaba. Yung kitalikan sa Bicol University Institute of Architecture, na kung sa iligwang nagkakaigwang niya ng groundbreaking ceremony para sa bago nindang BUID building. Asing kasarabay naman tabi ni Sir Pio, na pagpalit kan pangaran kan BUIA sa Institute of Design and Architecture. Kunyan makaiban niya sa Architect Leo del Rosario, ang director kan BUIDIA, kung ano man langgad ang maging obheto kay yung programa niya na pagkaaga. Architect, at sa ibong nalinya po, si Sir Pio Fernandez sa programang Tingog kan Banwa. Hello, Architect. Good morning. Good morning sa gabos na naginanyog sa DCGV at sa emo, sir. Opo. Groundbreaking yan, Architect Leo Tabe. Over. Opo, sir.
groundbreaking kan bagong yung building na donated by Security Bank Foundation Incorporated plus Edgar L. Asibuchi Builders sa muyang alumni po digdi sa Bicol University Institute of Architecture. Opo, any idea Architect Leo kung pirang storyan, kung pirang classrooms? 2-story po plus 6 classrooms with toilets sa baba sa taas. Total It will amount be the very first steel structure na classroom sa Bicol University. Very first steel Structure na classroom. Oo. Made of steel. Oho. Kumbaga, bako ini sa normal na concrete. So meaning to say, ang plywood o kahoy na gagamiton, yun po ang bagong building niya. Bagong inobasyon ngunyan sa pagkukonstruyo ng mga edifisyo. Opo, sir. Steel, yung pundasyon, anong pundasyon niya, tabi? Siyempre, concrete. Konkreto po. Aha. Pero nasa pedestal siya, tapos dumani kakag, so steel. Magayon yan na, kung matapos mahiling tado kung paano managad. Total amount, tabi, Engineer Leo, Architect Leo? Ang pinaka-appropriate po kang Security Bank Foundation sa mo is 13 million. Oho. 13 million. Opo. Sa ina lugar eksakto diyan sa Bio? Sampang kang building me, kung saan tigdingan ni kayo mag-groundbreaking ngunyan. Yeah. Igalak nilang si Mayor at saka si President Mascareñas. Opo, Mayor Noel o Mayor Vic? Mayor Rosal po. Si Mayor Noel, opo. Pirang working days ang Base po pagkonsata? sa Memorandum of Agreement, 120 days po. Mga 6 months lang yata arga. 6 months. May counterpart man sa Bio? Igwa man po, sabi sa MOA, gabos na tukawan, mga armchair, iyon po ang counterpart ng Bicol University. Plus, cost kang water consumption sa electrical during construction po. Yeah, hopefully na matapos ng pandemic, magamit nan kan sa tuyang mga estudyante. Okay. Sige, Architect, salamat sa oras. Thank you very much po. Thank you very much sa suporta. And thank you rin kay Sir Henry. I-invite ko tanang una siyang ngunyan. Sige po. Sige po. Thank you. Welcome. Sir Pio, may hapabo lang kitang hapot kay Architect Leo. Tangunyan baga tabi Sir Pio, kasarabay kaning groundbreaking, papalitan na sa pangaran ka na BUIA sa BUIDEA. Ang unyan tabi, Sir Pio, agarantaman po si Architect Leo kung ano ang mga posibleng magbukas pang mga bagong kurso. Nangunyan na pinalitan na sa pangaran ka na Bicol University Institute of Architecture sa Bicol University Institute of Design and Architecture. Sige po, Architect Leo, go ahead po. Okay po. Actually po, approved na kang Board of Regents ang pag-change kang name. So, when we change the name, we envision that it will be an initial step for the focus of the professional tracking of our students. Kumbaga, nyaon na sa architecture, gawa na kaming planning nasa MS Architecture Program, Masteral. Inyang pinagmauot niyo po na mag-open ki Department of Design. Tayo bagang trend ngunyan sa international arena ng mga architect. So, nagmadagdag kita ki design. Yung, halimbawa, animation design. Okay, so, fine art. Arag po kaya. I-envision mo po yan na since bago na ang pangaran mi, magagaygo na po kita ki bagong program. Iyo. Architect, marita, nagbelta ka po. Saro lang po, gura nung yan kadipisil, ang pagturo, and ano ang propose ka ining kumaga problema, ngapit na mga panahon, kung magparahaloy pa ining pandemic, naday kita ning face-to-face class, anong epekto ka ini sa learning capacity, buda sa transfer of knowledge from sa indo mga professor, pasiring sa mga estudyante na pag-abot kan panahon, magagamit talaga kan mga future architects tabi? Actually, sir, medyo nasa kadipisilan talaga niyan sa pag-adapt ka ng new normal. Kaya, kadakol na paagi kitang pigi po sa ngaling maka-adapt man sa mga estudyante. Puro man kita nagsusunod sa standard na pagtatao kang kung ano ang international na trend about education, padagusan sa mong training para lang may deliver taman sa inda. Kung ano man nangyari sa ibang school, yung man ang pagpipirit nyo na pangyari dito. Iyo. We're praying na mabalik na sa normal sa kadakol bagit ang istorya na dakulon ng mga na-stress na mga aki. Oho. Lang sa mga aki pati maestro.
Day talaga nakakayanan ining bagong sitwasyon ta po. And what's more of concern, architect, is yung mga graduar bako man sa pagtawad kan kalidad, siyempre igwa ka ning diit na duda ta. Yes. Mas kon ito eh. It's another problem. Problema yan. Kung paano susaindang na-accumulate na knowledge talaga kumpara sa face-to-face, mapag-ibo ka halimbawa, apera ka na architecture, halimbawa ika-engineer, dahil kang actual na... Ayaw na si Mayor. Di ba? Salamat po, Tabi Architect. Salamat po. Sige po. Thank you very much sa suporta. Anyway, may mga website man po kami na pwede kaming tuwagan mga estudyante para masundan po kami. Sige po. Thank you po. Thank you very much. Thank you. Welcome. Then tabi, Sir Pio, salamat po, Architect Leo, sa oras. Yung ganyan tabi, Sir Pio, nagapunta si Mayor Noel Rosal, si napinagalaw man yato na pirang minuto, mga pirang minuto, mapuo naman, ining groundbreaking ceremony, digdi mismo sa laog kan campus, kan Bicol University Institute of Architecture, asin sa pagpalit nga ikang pangaran ninda, tapay ging Bicol University Institute of Design and Architecture. Yan tabi, Sir Pio. Ano magdagdag na impormasyon dito sa luwas? Rans Luna, DCGB News. Salamat, Ren, sa dagdag na istorya. Stay put ka mo dyan, tamabareta mo na buda mahanap buhay. Then, mabulta po ang tingog kan banwaan. Ang bagong jersey, Mark Cagdiwa. may bagong tapang! Stanley Ringo. It's a One Ginebra Nation jersey and cap collection promo. Collect a combination of 6 seals and caps from Ginebra, GSM Blue, and Premier Light Brandy. Scotty Thompson. Plus 100 pesos sa jersey or 150 pesos sa cup. I-redeem sa mga partner outlets. Kevin Aguilar. Never say die. Ginebra tayo! May bagong tapang sa One Ginebra Nation. See posters and print ads for details. Promo runs from April 16 to June 15, 2021. Per DOH, FDA CFRR permit number 0219 series of 2021. Drink responsibly. For more details, follow us at Ginebra San Miguel's official Facebook account. Si Pauline Luna po, ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Pauline Luna po, sa bahay ko, etchepuera ang anemia. Dahil sa United Home First of 8 Iron, ang kontra-anemia na panalo ang lasa. Bahay ko to, protektado ng United Home. United Home. Si Pauline Luna po, para etchepuera ang virus, mag-United Home C-Tab at C-Tab Premium. For as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Iron is the generic name of United Home First Sulfate Iron. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home C-Tab and C-Tab Premium. If symptoms persist, consult your doctor. Nasa kamay mo ang kalusugan at kaligtasan ng mga alaga mo. Paalalang hatid ng Microban GT at Tigrolac. Isolation, nutrition, disinfection, supplementation, vaccination. Kasaang 5 steps. 1, 2, 3, 4, 5. Para alaga ay protektado, sunding mabuti, mag-biosecurity. Ikaw at ako, lahat tayo. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kasado. 5 kasado. 5 kasado. Gusto mo makatres laban sa kulog, lakas ng lawas at lambingan kay misis? Di mag-Maxfit! Sa Maxfit, nakatres ka! Proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins, minerals, ginseng, and royal jellies, the generic name of Maxfit. If symptoms persist, consult your doctor. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano, Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. Radyo Balagon ka ito. DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Ang tamang oras sa Radyo DZGB, alas 17. Hali sa DZGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras.
maging marikmata. Ini ang pangapudan ni Armed Forces of the Philippines Chief of Staff General Cerelito Sobihana sa mga lokal na opisyal as sinamamanuaan kasunod kan pag-atake kan Bangsamoro Islamic Freedom Fighters of BIFF sa banwaan kan Datu Paglas sa Maguindanao. Sinabi ni Sobihana na maski areglado na ang sitwasyon na ipaman mawawaraan patakot sa seguridad dahil da ipaman dagos na narurunot sa mga terorista. Magigiramduman na nakasagupa kan mga soldados ang sarong grupo nin BIFF sa pangingenot kan sarong muhodin animbang sagod na umatras ang mga ini. Sigun kay Joint Task Force Central Spokesperson Lieutenant Colonel John Baldumar na matrayong pumana na deactivate kan sa indang pwersa ang apat na pampasabog na itinanom kan mga terorista hali sa merkado asin sa magilid kan National Highway. Wala man na nairehistrong nakulugan o nalugadan sa nasabing insidente. Yan ang pangalas 10 na bareta, hali digdi sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Nestor Grow. Para sa kompletong nutrisyon, choose Nestor Grow. Unilab, malasakit ang kailangan para COVID-19 mapigilan. Coca-Cola, sarap pag magkasama. Rexidol Forte, lakas banat sa apat. Nido 3 Plus. Todo Protect with Nido 3 Plus. Mas pinatodo sa nutrients and is the only milk with Lactobacillus protectus tulong respiratory defense. Choose Nido 3 Plus. Downy, may bango na tumatagal ng 24 hours laban sa amoy pawis. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadango ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Sa buhay ngayon, gets namin na kailangan madiskarte para buhayin ang pamilya. Kaya you should take care of your health. Gets ka na ng Wilkins Pure. Sure na pure quality water na may global purification standards. Dahil deserve mo ang good health, mag-Wilkins Pure. You are worth a Wilkins. A product of the Coca-Cola Company. Drink Wilkins Pure. Pure quality water for 11 pesos SRP. Dakol gibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12. Tabang aning malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B Complex Daily. Tanchuling College, running towards its vision, offers education for all levels ranging from kindergarten to college. A place that encourages diversity in teaching methods, creating a culture of excellence in education. We have accolades and technology available to our enrollees. In the past 2 years, the college has made a name for itself, competing with the top schools in the region. The Tanchuling College Incorporated is now accepting student applicants. Courses offered are Bachelor of Science in Nursing, Bachelor of Science in Midwifery, and Bachelor of Science in Hospitality Management. The school offers the whole K-12 programs with a special emphasis on senior high, including Accountancy and Business Management or ADM, Science, Technology, Engineering and Mathematics or STEM, Technical Vocational Livelihood or TVL, includes Food and Beverage, Bread and Pastry, Cookery and Caregiving. There's no tuition fee increase this year, and the avail of scholarships offered such as FAPE, ESC, 100% off valedictorian and 50% off salutatorian, and a 3,000 pesos discount will be given to the first 100 enrolled of senior high. For more details, visit us to know more about other discounts. Avail now, hurry, enroll now, and reserve your slot while available. May bago! Ang biggest ever Bear Brand 2.4 kilogram pack! Biggest to na Bear Brand, biggest to. 120 pesos savings! Sa bagong Bear Brand 2.4 kilogram pack, up to 120 pesos ang savings versus suggested retail price of Bear Brand 320 gram pack. Biggest sulit to na ay! Biggest to na Bear Brand, biggest to. 120 pesos savings! Bagong Bear Brand 2.4 kilogram pack. Biggest savings up to 120 pesos versus suggested retail price of Bear Brand 320 gram pack. Tibay araw-araw!
Tibay refers to vitamin C, more iron, and zinc with 3 balanced meals a day. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Maugma na makabalik sa trabaho, makahatid ang pagluwas. Kaya maugma ako sa mas dakol na immunity kan Enervon. Tulong para makalikay sa helang pagluwas. Kumpiyansa ako sa pag-uli sa pamilya. Ni po si Jenny, happy Enervon user. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Enervon C Tablet, Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Siya ang servidor na may puso sa tawo, Adrian Salceda ang pangalan niya. Sa pagtabang tunay na malalaoman, Adrian, si Adrian Salceda. Yan si Adrian, talaga naman. May maray na pag-gobyerno ang action man. Konkretong patinampo sa hararayong sidyo. Basta Salceda may maray na legasiya. Ang mga barangay, padaba niyang maray. Sa pulang gimawot niyang dubako lang negosyante. Serbisyong may puso, ang satong kaibuhan. Hatod ni Adrian, Adrian Salceda. Siya ang servidor na may puso sa tawo, Adrian Salceda ang pangalan niya. Sa pagtabang tunay na malalaoman, Adrian, si Adrian Salceda. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee products. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Lolo, Lola, 1 taon na tayong nahiwalay dahil sa quarantine. Miss na po namin kayo at inyong masasarap na luto at pag-aalaga. May bakuna na raw po sa COVID-19. Kunin niyo po ha. Kapag nabakunahan na ang lahat, makakapiling na muli namin kayo. Ingat po. Kung ikaw ay edad 60 pataas o may iba pang karamdaman, magparehistro na para sa Res Bakuna kontra COVID-19. Res Bakuna, kasangga ng bida at ni Lolo't Lola. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay o may tusok-tusok na ramdam, mag-Neurobion na. Neurobion, Neurobion. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Ma, sa futuro, mapatindog ako nin mansyon para si mo. Engineer ang pangiturugan kan bunso ko. Dakol nin angat na kaipuhan malagpasan, tanganing makuha ini. Kaya ngunyan pa sana, pinapatibay ko na siya. Maray na sana may tibay hali sa Bear Brand Swak. 10 pesos sana. Sigurado ako. Kompleto sa tibay, tabang pampakusog kan resistensya. Tibay ang puhunan, tanganing maray, ang futuro. Bear Brand Swak. 10 pesos sana. Kumpleto refers to preserve of tibay resistensya nutrients, which are 100% vitamin C, iron, and zinc, based on Rennie 4 to 6 years old with 3 balanced meals. Bear Brand fortified powdered milk drink is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. 10 pesos is the suggested promo price. Promo duration is from April 1, 2021 to June 30, 2021. Per DOH FDA CFRR permit number 1451, series of 2020. And here's our people's champ, Manny Pacquiao! Manny, ilang taon na rin nabubugbog katawan mo dahil sa boxing at trabaho. Anong sekreto mo? Kaya ko ang lahat dahil sa laki ng tiwala na binibigay sa akin ng pamilya ko at ng mga kababayan ko. Sa mga laban ko sa buhay, may kasangga ako mula noon hanggang ngayon. Alaksan FR. Wow! Alaksan FR all these years! Gawa to ng Unilab. Dito ako hiyang. 2 dekada ko ng kasangga. Sa tagal ng samahan namin, magdududa ka pa ba? Ibang klaseng tiwala at partnership ito, ah! Kaya huwag matakot umaray. Sa sakit ng katawan, mag-Alaksan FR. Tayo mga mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na, sa isang Alaksan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. As in you, Mom.
I'm excited to learn new things. I know kulang pang experience ko sa pagiging mommy, but I still want to get things right the first time. Kaya I listen to experts. Kaya pagdating sa water, Wilkins Distilled ang choice ko for my family dahil ito ang most recommended water ng doctors. At kung nire-recommend nila, approve sa akin. This is Ann Curtis, and my family is worth a Wilkins. Ang bagong jersey, may bagong tapang! Stanley, Ringo! It's a One Ginebra Nation jersey and cap collection promo. Collect a combination of 6 seals and caps from Ginebra, GSM Blue, and Premier Light Brandy. Scotty Thompson! Plus 100 pesos sa jersey or 150 pesos sa cup. I-redeem sa mga partner outlets. Never say die. Ginebra tayo! May bagong tapang sa One Ginebra Nation! See posters and print ads for details. Promo runs from April 16 to June 15, 2021. Per DOH, FDA CFRR permit number 0219 series of 2021. Drink responsibly. For more details, follow us at Ginebra San Miguel's official Facebook account. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Yan, may signal na naman ang luwas. Aramon ta pa ding Jomar. Go, go, go! Salamat, Pade. Good morning sa mga parantabay. Ariglado, nasunod sa kampus na protocol kan primerong biyahe kan mga provincial basari sa syudad kan Tabaco, pasilig duman sa Parañaque, na pinunan ka nakalis na Sabado o Pitsa 8, ikaduang biyahe kasud Pitsa 9. Inian na maugmang inanunsyar ni Mayor Cris Alagman Luis durante kan ginibong flag raising ceremony ngonya na aga sa City Hall kan Tabaco. Susog kay Mayor Luistro na kanakalis na Sabado nagbiyahe ang bus na igwasan ng limitado na pasahero. Tangani na dahil magkasurusuan asin ang gabos na mga pasaherong ini iyo ang nagpairarom sa on-site antigen test digdi sa Terminal kan Tabaco bago palunado. Tangani na masiguro na daiman mabugtak sa peligro ang magiging kasakay kan mga ini in kaso ini palan igwad ng COVID-19. Sinabi ni kada alkalde na 800 pesos sa pamasahe, ordinary bus man sana ini pasiring sa Metro Manila plus 600 pesos sa antigen na ipigsisingil na mismo kan sa ticketing office kan mga bus na nagbiyahe pasiring sa Metro Manila. Duwasan ng bus tabi Parimpio ang tugutan na magbiyahe kada daw. Ang 600 pesos na ito sigun kay Mayor, iyon ibabakal na kan terminal o kay itong sa ticketing booth, particularmente kan mga kumpanya kan bus, nin antigen kit na iyoan itataw sa lokal gobyerno bilang kasalina duman sa nagamit na antigen kit kan mga pasahero. Para to na marayda ini kumpara duman sa mga pribado na minaabot sa 2,000 pesos ang kada saro na pagtest sa SAIDA. Ang mamundo na barata, pare, dahil nasunod kan terminal duman sa Parañaque so mga protocols na pigahagad kan lokal na gobyerno sa indang pagpabiyahe kan mga pasahero pasiring di sa tulad kan Tabaco na nag-arabot na ngunya na aga. Iyo nga ni ang kumpadre Jomar, iyo ang pinag-isip amay na paghagad min manifesto kan lokal na gobyerno. Sa ang katuluhan kan manifesto susug kay Mayor Crisel dapat bago pa maghali sa ang bus sa Metro Manila o duman sa Parañaque kaput na kan lokal na gobyerno kan Tabaco ang manifesto tangani na kunigwang pasahero na bakong taga Tabaco i-relay na kan lokal na gobyerno kan Tabaco sa local government kan ibang LGU o kung sa ini mauli na pasahero para iyo naman nan makapaghanda asin na magkaigwa naman disposisyon sa mga maabot na pasahero. Dahil ini nasunod kang sabi nga duman kan sa Metro Manila sa Parañaque tara na ngayon kang baso manifesto dyan na sa napag-abot dyan irilingon. Natakot gan bagay na hindi inordinan niya ang city administrator, ang market administrator na papagpaliwanagon in writing ang manihamiento kan ticket booth kan booking office duman sa Metro Manila dahil sa pangyaring pagbayular na ini. Pag nag-register na duman sa terminal na hapon,
kay buhay pumapadala tulos sa luya at ikis sa tabako, sa may mga pasahero, pauli sa ibang LGU, responsibilidad mo ang terminal ng tabako sa pasabuto ng mga LGU na may maabot ka mo na pasahero halin sa Metro Manila. How can we do that now if there is no manifesto? And sabi niya ako, pagbaba ko mga pasahero, duman pa sa maitatao ang hard copy. So, we have to write the operator assigned yesterday to the part of Paranaque that he or she has to answer in writing. What? Si Mayor Crisalacman Luis Ro. Yan ang report. Jomar Bien, DCQB. Salamat kumpadreng Jomar. Day kami nagkakadinagugan tatabod ding ano. Kung makuan kita, may interact kita no. Yung nga ni Spiga sabi ta, digdi sa tao, okay ang kuan, okay ang pagsunod kang protokol. Sa Manila pa daw. Iba ang kustumbre sa Manila. Ano? Yan. Digdi sa top, dahil problema. Sa Manila, puro matagas duman. Hello, good morning, Tabi. Good morning. Yes, good morning, ma'am. Si Say Tabi ini. Si Gloria po ito. Opo, taga-sign si Madam Gloria. Nadadangog ka po, Tabi, sa DCGB Tingog Kanbanwaan. Bita ano po? Bita, ano po lamang? May reklamo po kaya dyan sa mall, dyan sa Legaspe. O, anong nangyari? Paano, suwagon po kaya, may bilbakal ko sa nga. Tapos, may man nila pag-inspection so daradara ka akong kumbag. Ngunyan, kang maluwas na, tarakabakal na, pipawawa kang guwarda sa mga bilang nakalata agong ko. Tapos, sabi mga agong ko, nata na yan, papawawa mo, ang pinahilikan agong ko, so resibo. Tapos may nag-discussion sila, but ang manager ba ganyan, may sugon ta, kung sarong bulan mga ni, nagbakal ako dad, magkaiba kaming duwa, nagbakal akong kasirola, kunya, pigdagita na akong manager, ta sabi, pag nakapta na ng babakalon, iyo na gaiyan, but siyempre, ako customer, mabakal, siyempre, mapili ako, ako nag-aaborido dyan. Tapos, ang mga gwardiya ba yung ganyan, ma-inspection sila pag maluwas ng tao. Oho. Yan, ara mo po sa konsela, ano nga rin, ko po tayo, iuragan kaya ako dyan. Araw mo Tabi, madam, ano, araw ka ini. Ang pag-inspection talaga, pwede man yan nahilingon so resibo, kung yaon dyan ang binakalan, mananggad, naka-indicate. Pero di ako nin masyadong aram kung pwede pang ipawawa, iyan na mga bag sa hampangan kan gwardya itong sa mga binakalan. Ngunyan, kung igapo ka mo nin reklamo, ta valid ang concern mo Tabi, buda itong sasabi mo baga na kung ano ang pigkon, yun ito subakalon ta, siyempre, dahil ka na makakapili, pwede ka mo kaan magrani Tabi sa Department of Trade and Industry Tabi, madam, over. Iyo po. Paano? Kung yan nag-diskusyon na, tanadagit sa agong ko. Iyo po, iyo man agadan, pwede nindoy na ipaabot sa DTI, anarog ka na concern. Iguan nin dapat nga ni dyan na Consumer Welfare Desk sa pigbabakalan nindong iyan na mall, over. Tapos po, pag babakal baga, kang nagbakal ko dyan sa rambulan, sumani dyan dyan, nag-aaborido. Yun na po, ikaw na Tabi nindo, i-run na nindo iyan sa DTI, tanganing ma-check, as in, makurihiran ang dapat na kurihiran Tabi, madam. Ano po? Iyo po, bako kaya sinda makatao. Iyo po, Tabi. Di sige, Tabi, madam. Salamat din, marhay. Okay po. Thank you so much. Yan po ang sa tuyang mga caller. Pwede tatabon ding, saro pang report, si Pading Al. May signal kita sa luwas. Bago kita magpaaram paramentar sa programang Tingog Kanbanwaan. Kumpadreng Al Armario, nasa linya. Go, Pading Al. Thank you, Pading. Mas na mahigpit mo niyan ang seguridad talaga digdi sa City Hall para sa proteksyon sa salud. Ini ang abiso
ang administrasyon sa City Hall ni sa panginot ni Alcalde Noel Rosal pagkatapos na manotaran na may saro naman digding department ang naka-lockdown pa dahil igo kinabiktima ng COVID. Matatandaan na sa mga ibang departamento digdi haros pa saro-saro man napig-lockdown dahil may mga nag-positive sa COVID. Nakaning malikayan ini mas pasiguro mo yan ang City Hall sa mga minaparasirin digdi na talagang maigpit ang pag-check kan social distancing, paggamit ng face mask, official, dasin man ang pag-check sa indang temperatura. Parte ini sa pag-igpit ko niyan kan mga gwardiya digdi City Hall, siring man ang pag-observar mismo kan health standard procedure tangani na malikayan na may mga biktima pa ni COVID, particularmente digdi sa City Hall sa Ngonyan. Yan pa informasyon digdi sa Albay District, Alarmario, DCGB. Salamat kumpadring Al, salamat man kasi dupag antabay amang Diyos ang magbantay. Pio Fernandez. Tingog Kanbanwaan. Sa indong nadangog ang programang Tingog Kanbanwaan. Salamat kan sa indong pag-antabay. Abangan ang masunod na programa. Tara naman sa malubago, nagkasurundo mga miyembro.